Buriani Tuhata, tapahohoma, adorang sotapuka, parminggota, jumulo matapasahat ngoluta holan tuado paniribata, marhite tangyang nahohom, martangyang mahita. Amin. Antong tapuji jala tapasanga matuhata marade mahita. Puji hamu Marhite-hite gorni debata ama, doh gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, doh gorni to di perbadia, na tuma palangi doh tanon, amin. Songonodo didok Tuhan Jehovah, jon nama au jala alusaku maibana. Saya dong anakku do ibana, jupah hagogotan, paluauku do ibana, jala marmulia ibana bahenokku. Sai pamahapokku do ibana sarimadua, martua do nahudul di pangodingan ni natumi buli. Jala namia di linggoman ni pargogo na sohatu dosan, namadok tu Jehovah. Haporusaku jala partanopataku, debataku marhaporusan tu horo au. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale amanami parasiroha nasumurung debatani hadon nami. Huingot hami do diakka arion panaono doho hamamaten di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala perbadiai mamikiri sudi nati naon nai. Patadahum matuhami dosa nami. Asa diarsakon rohanami. Asa hupopomi hami hisap-hisap doho sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hu pasaut hami lomone rohani namanubus hami. Asa mertua hami marhite siani rodi saling lilingna. Sai patupa mai di hami marhite Tuhan Yesus Kristus anak holongan ni roham. Amin. Marede mahita. Roh
Pati ni debata di minggu tasadarion, imasian patik patuluhon dohok lapatanna. Patik patuluhon, dang jari dohonon kuar ni debata, yanggo soture dalanna. Ai hona humna dosugut akka namar sineyang di guarna. Dia do lapatan i, ondo. Ikut dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran narwa, manang mangaci marhite-hite guarni debata. Aidina tarsosak doho di tangiang, doho di puji-pujian do sidohonon guarni debata. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nau barto patik mi. Amin. Tatopoti madosatta tu adopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Inda ada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Say asima roham mida sandok bang sonami. Se sama dosanami salahuna. Say sungguli ma rohanami asamuba roha doho pangalahonami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tak bagema hata baga-baga taringok tu hasasani dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hu pasisi akka pangalaosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dusam. Semula mahotu au ai ahuro si paluaho. Hasangapom ma di debata na diginjang. Amin.
Mared mahida. Hatane debata naga biturpuk epistel di mingguon sian sada Petrus tolu ayat 11 saha tu 22 saja hama mersika pasoring. Aidoho do Kristus mate sahali alani akadosa natigori humokop aga pergeduk asa ditogihon hita tu debata na terbunuh do ia dagingna alai dipangunuh do anggo todina Dibaga seperti itu ibana Allah macamita pelaka toti bagasan burungan akka nasomangoloi na jolo di dinamai maima labas nerohani debata uzu di akka arinisi noak dina pinaululina parau nagabe haluaun ni nautihi ima nawaluhalak marhite-hite aiki Iro terusan padioni napalo kamuno ay dada son nama bolokon no aksen pamata alai nakapangido desisi debata panggora ni roha naso olo manusolibe hinorohani haheheon ni Jesus Kristus di siamun debataro ibana dung lahu tu banua kijang gabe marudu do tu ibana akka suru-suruan akka gonggoman dohot akka hagogoon ima sahakna martua do akka natumangihon hatane debata jala naupeopsa amin.
dakko ma haporsiaw tai songon nani hatindakkon ni dong atas haporsiaw di sadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo na sohatudosan na tuma palangi doh tanaon au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasarai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabe siaton di perbadia andorang sobubuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuban ni selatus na mati terpajal do ibana di hau pinosilang na tua tupa nua toru dong ditanam na mulak mangulu dari patoluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun debata Jehova amanai pargogo na suatu dosani disima ibana kaima mulak sogo tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea di ton di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatapannya ala Kristen akan na badia dohok di asisan di dosa dohok di hatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate dohok di anguluan na sora sudah amin. Tabigima titing HKBP Serang, Resok Serang, Minggu 21 Februari 2021. Naso hujaha hami sia juloon tajahama di rohat tabe. Na perjolo goar ni minggu. Minggu info kapit. Topik badan dohok huaso ni debata manang janji dan kuasa Allah. Napaunopon sakramen padidion nabadia. Di minggu tanggal 20 Februari 2021 patupon ni huriata do sakramen padidion nabadia tuak kadak danak manang poso-poso. Alani pinabotohot tusude natoras niak kadak danak nanaeng terdidi asaro madohoti perguruan di hari Jumat tanggal 26 Februari 2021 masuk pukul 15 WIB manang jam 3 botari di gerejaon laos di jaloma surat pengantar sian akka situa sektor tabe na pasiahon mutasi pendeta resort hobar tu surat ketetapan Eporus HKBP amata pendeta Romulus H. Siahaan STH, pendeta HKBP Resort Serang, dimutasi Gabe Padita HKBP Resort Tigalingga, Distrik Onom Dairi. Jala amata pendeta Benny Bonaniaik Siagian STH, Sian HKBP Resort Lawe Ponggas, Distrik 12 Tanah Alas, Gabe Padita HKBP Resok Serang. Jala rencana serah terima hari Sabtu tanggal 20 Maret 2021. Jala acara temu pisah hari Minggu tanggal 21 Maret 2021. Napa 10 hon pertangyangan sektor marhite media online. Domu tu pandemi virus corona patupon ni huriata do pertangyangan sektor dibagas keluarga marhite online nama make aplikasi Zoom. Jala tapasaha ma peleata marhite situa sektor tabe adorang so pertangyangan host managihon ID doho password tuaka grup sektor tabe. Sapulonom titing naing berbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu perbagasom ma anak dohok boru ni huriata panguli Asta Albert Jos Major Siregar anak ni amata situa Hasiregar tubuh ni inata boru marpaung alamat Perum Cikande Permai Blok Kasada nomor 15 Cikande Permai.
ruas ni HKBP Cikande Resort Serang Distrik 20 Sada Banten dohot oroanna eta ajaria Guiner Hutapea buru ni amata situa L Hutapea tubuh ni inata P Banjarnahor alamat Perum Saptamarga nomor 45 Unyur sektor 5 Bumiagung ruas ni HKBP Serang Resok Serang Distrik 20 Sada Banten masuk-masuon perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Februari 2020 sada masuk Jamualu Tolupuluwip di lantai 2 di gereja HKBP Serang Resok Serang Distrik 20 Sada Banten. Saya dipatulus tuhattama sakap nasida dinalaho marbagasi. 10 pitu rapot-rapot tingkat resort dohok huria. Perjulu rapot perhalado pertohonan HKBP Serang. Di hari Selasa tanggal 27 Februari 2020 sada di Patupado rapot perhalado pertohonan HKBP Serang maringanan di lantai sada gerejaon masuk pukul 10 siawib. 2 rapot huria HKBP Serang ditotuhon huriata tu minggu namangihut catatan tu peserta rapot asa taingot madohoti jala pasahatma udangan tu peserta na pasapulualuhon almanak doho kalender HKBP tahun 2020 sada pasahaton ni huriata ma almanak doho kalender HKBP tahun 2020 sada marhite situa sektor tabe turuas ni huria si pakeota laho majaha hatani debata marhite ayat si jahaon na di almanak doho partikiata di kalender di Ganupari jala di parade huriata do amplop si ision ni Ganup ruas si kata menggati biaya cetak doho ongkos kirim ni almanak doho kalenderi sian percetakan HKBP Pematang Siantar alani tajalo ma almanak doho kalender tahun 2020 sada siana mata situa sektor tabi pa 20 tuluhon perhepengon ni huria buima tajahabe di titing nasahat tuhita pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resok Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Songonima titing pakubasion do perhepengon di bagasa mingguon, saya dipasu-pasu tuhatta may bay sangap di guarna jala makorhon uli do lasni roha di huriana. Amin. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Salam sehat madihita saluhutna. Hita ka na di bagas gerejaon dohot sude aka amanami inanami na posobulung remaja di bagas tabe nama dohoti acara parminggota sadarion. Hatani debata turpuk jamita dihita di mingguon ima natar surat di sada Musa bidusia
mamukka mai sian ayat napa waluhon sahat tu ayat napa 10 pituhon songonon ma didok disi. Dungini na debatama madok sinoak dohot tuaka anakna akan arap dohot ibana botimai idama anggo ahu pahotokkuma padaku Tuhamu rodi pinok parmuna sogot dohot tunasa namarhosa namangulu akan arap dohot hamu akka pidong pinahan dohot nasa binatang ni tanoon akan arap dohot hamu sian luhut akan naruar sian parau rodi sude pahapahanan ni tanoon pahotokkuma padaku dohot tamu paboa naso jadi be ripasonokku ripasonon ni aik nasumar nasa namar daging uhud paboa naso masa be aik nasumari mangaripason tanoon dungini na debatama on matadda ni padan nahubaini Tuhamu dohot tunasa namarhosa namangolu akan arap dohot hamu rodi saliling-lilingna halibutongani nahubaini di obun ima tadda ni padaku dohot tanoon ope moluhu paro obun tu tanoon saitarida ma halibutongi di obun jadi ingotokku ma padan nahubaini Tuhamu dohot tunasa namarhosa namangolu rodi sude namar daging pabua naso pamasahonokku be aik nasumari mangaripason nasa namar daging sai bahenokku do halibutongani tu obun asahu bereng ibana marningot padan saliling-lilingna benani debata tunasa namarhosa namangolu tunasa namar daging na ditanoon dungini na debata matu sinoak omma tada ni padan nahupahot tunasa namar daging na ditanoon ima sahatna tugu urat ni bulu utoguado urat ni padang togudo nani dok ni uhum utoguado nani dok di padan padohanon macai lohot jala jonok do tuhalak batak jala sahat tu tikion di piga-piga marga tongdo hot parpadanani jala diingot dui secara refleks molo marsita dan pajupang akka marga namar padan pitor adongdo makuling mudar nina jala mudar ni halak batak do nanina makuling padan karat berit nina dihata heber ikatan perjanjian di bagasa turpukon marpadan debata tunasa natinopana di tonga-tonga ni tanoon dung diripasod jolmai marhite-hite aik nasumar jala parpadananon ima parpadanan ni debata dohot sinoak dohot akka ianakonna dihita napungu di parminggota baik na di bagas garejaon nang diganup bagas tabe sangat terkenal do ede taringot halibutongon di hati Indonesia pelangi ciptaan Tuhan jala marhite-hite turpukon molo taida halibutongan manang pelangi ingot mahita di turpuk jamita sadarion jala laos ingot mahita tupadan ni debata mace yapit jala mace do jonok do turpukon di tonga-tonga ni namasa nata adupi di partikyanon di piga-piga minggu
melalui media televisi taida do songo dia aka namasa banjir nabui mabain mau aka mobil sepeda motor dohok pola di bain arong muse na terpudum gabe diau aiki ala terpudum imana gabe mubang ma diaiki laos dipaingot ma tutu bohado tutu taringot nama saon dido debata dang ripasonok kube jolmai marhite-hite aik nasumar molo taidai baolah sebagian kecil do namasa banjiri alai di ingan nasing daun alai yang go dibagasa turpuko di gobar hodo marhite-hite hata ni debata di padan narobion ima tusaluhut tanoon ai tumibo dope aiki siad dolok jadi molo paberengi menyangkut isi ni portibion asamar hite-hite turpukon gabe tatakuk ma isi ni tanoon waing sude poparan ni sinoak ma poparan ni sehem ham dohot yapet sem ham dohot yapet nanuaing ta coba majo ta teliti hita poparan ni sema hita si semdo manang si ham manang si yapet nanang dohonon ni turpukon paingoton hita di tonga-tonga ni pardalanan ni parngoluota Jala molo tasukun buasa masa aek nasumari totu molo tajaha adorang soturpukon dibaritaho do songon jorbut ni pangalaho ni jolmai hajahaton ni jolmai jala pola didok gabe manol soli de bata alani ditoppa jolmai Tuhan menyesal alai ubbal gadope holong ni rohani de bata sian rimasna ai dipalua de batado jolmai sian hari pason kebinasaan alenaleng dohonon ni turpukon dak pitor ta uhumi dirita dirini donga jolma nasing molope masa akan masa pah itu karena dosanya tutu memang sudidu hita jolma nunga dibagasat dosa anggu alani dosa ido alani pabenan ni jolmai lunga patut rimas sonon ni debata jolmai alai di loihan Tuhan hidup kesempatan hangoluan di jolmai dia ka natoktong marhabiaran marhaserepon marhaporsiaun tu Tuhani ido nanaing tugi honon ni turpukon di tonga-tonga ni pardalanan ni parngoluota di hati kaon baru kita mensikapi kenyataan-kenyataan kehidupan na taadupi songon aka na porsia kita tutuhani adorang somasuk kita tuturpuk jami taon nunga nakid di togu-togu turpuk epistel ni mingguon laho manogu-nogu hita tuturpuk jamita sadarion dibaritaho do songo dia debata di bagasan asi dohot holong ni rohana napola mangalehon anakna Tuhan Yesus Kristus mate laho humokop hita jolma pargeduk ido dido disada Petrus
bidutulu ayat 10 alui. Ai doho do Kristus mate sahali alania kadosa natigori humokop akka pargeduk asa ditogihon hita tu debata na tarbunu do ia dagingna alai dipangulu do anggo todina. Yesus Kristus yang telah datang ke tengah-tengah dunia ini membawa penyelamatan, keselamatan dengan kematiannya untuk menebus umat manusia. Asamar hite-hitei bohado hita di tonga-tonga ni pakokopon ni tuhatai di parngoluota. Bohado hita di lehot Tuhan idope partikian di hita laho madalani ngoluta dia kana tinopani debata partikian kesempatan. Jala hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah untuk melayani Tuhan. Bado tutu edei molo tapa hobbar tu tapa jonok tuturpuk jamitaon. Kesempatan waktu yang diberikan Tuhan kepada kita, apakah ini kita pergunakan untuk menyatakan kebesaran kasih Allah di dalam Yesus Kristus. Huriani Tuhata di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus nungata bolus aka partikian 5 manak 10 tahun na salpu sahatu partikianon gudang ni namasa ragam ni aka namasa jala hira tung macai jepek jala jonok do marai ta adupi baik secara peradagingon nang secara partodion nang secara kebebasan dihita songon warga negara Republik Indonesia yang kita cintaion dan menjamin kebebasan umat beragama sesuai dengan Undang-Undang Dasar 45 dan Pancasila. Sila yang pertama ketuhanan. Alai bohado kita menghadapi kenyataan-kenyataan ini di tonga-tonga ni parsauran pardalanan ninguluta. Alai di partikianna di pataridahon Tuhanido waso dohot hagugonna. Molope macai gudang akka hambatan mana tantangan tadupi alai dang mangotapi hita bui marparsauran dohot tuhatai bui pajupang dohot tuhatai marhite-hite hatana bui hita marsaur dohot tuhatai nang hita sama hita molo pedang diloas kebebasan di hita marpungu di gedung gereja manang diganu pertangyangan di bagas tabe alai melalui media marhite-hite parbinotoan nan nilehon ni debata tu jolmei boy dipakai jolmei jala laos ido kesempatan alai di tonga-tonga ni kesempatan ni adong maaka tantangan-tantangan natadupi bui mai ala ketidakmampuan mempergunakan alat media bui mai ra ala ni losok ni rohatta bui dui ala ni neang ni rohatta bui dui ala ni hapogosota nanuang di tonga-tonga ni keberadanon di sodo hita naing di togu-togu turpukon nang ditogu-togi akan nama saun. Kalau memang keterbatasan, ketidakmampuan kita, Tuhan tahu sampai di mana batas kemampuan kita.
Molodang boy hita marsaur di gedung gereja melalui media, moloso mampu melalui media, dia may lao mahamu tu bilukmu, kucihamu ma bilukmu, martangiang mahamu, pasahat tamuma, si pasauton muna tu debata ay di ida debatado. Berdoa secara pribadi. Marhite-hite ahadonanaing dohonot tabi. Tonga-tonga ni tantangan pergumulan yang kita hadapi di Tikion. Boido dialusi Tuhani marhite-hite hatana tuhita. Molodang mampu hita rotu gereja dan mampu melalui media, ahama kemampuan na boy hita dimampukan. Molotajaha di Matius bidu onom, Evangelium ni si Matius bidu onom ayat onom. Ala ia martangiang ho tubilut maho laho sordak mapitui, dungi martangiang maho tu amamuna nabuni gabe balason ni amamu namarnida dinabuni maho. Sekarang apalagi alasan kita tidak berjumpa dengan Tuhan yang memberikan kehidupan. Di hamua manami dohotina nami jalamar hite-hite turpukon dohotaka namasa nata adopi diuji dohita di tonga-tonga ni edde nama dok memang adong donam mengkritik molodido edde ni HKBP ala buku HKBP buku edde tay baredde mahita sian buku edde ni HKBP bukan hanya HKBP yang punya itu, semua orang Kristen nina dakolan HKBP halak Batak HKIP halak Batak dogi kapin alaisian edde ya dong do edde na madok songonon unang dok na pogosiba na mariba bajuki dang bajum dida Yesus didului do rohami roha pikiran ido na umarga jiwa hamaka banami do hotina nami turpukon naing mangukap dihita bisan sadihari waktu kesempatan ini marilah kita pergunakan untuk senantiasa mendekatkan diri kepada Tuhan. Marhite-hite turpukon di pataridahon dangadong natuk boy palua hojol mai sian rimas ni debata sian hamatian holan debatado na boy. Hanya Tuhan ido na boy ta ida di tonga-tonga di turpukon. Tidak ada kekuatan apapun. Demikian juga di tonga-tonga COVID-19 on. Dangadong na boy palua ho kita holan tangan ni di batado. Molo piadong nuaing patsin diciptahon saluhut nai dada ala ni parbinoton mono kemampuan ni jolmai alai tung ala asini rohani Tuhanido dilehon tuaka para medis manang ahli obat farmasi boy nasida menciptakan vaksin idona naing ditogu-togu turpukot tuhita. Nah di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta neng lam marsaringar hata ni debata di tonga-tonga ni hita di partikianon jala padan ni debata padan nahot dui aidung masa aik nasumar sahat tu partikiat tahun dangadokia tabigebe masa diri pason jol manang
tadok majo Roma banjir sa tibo-tibona sude mate ma na senegarai manang nasa pulawi dangadong dope masa alai boy do masa haduani di ari parpudi ala nunga di suaraho ni ikon mago do portibion dohot sude na pinar hagiot na alai na hot saliling ni liling na do akana porsia dohot tuhatai ido alana di hasiholia kana porsia tu Tuhanido haroro ni Kristusi asalam humatop rap dohot tuhatai di hasonangani ima secara haporsiaon iman maranata ya Tuhan ina alai secara hajal mon buhado tutu songo tudusan akka jamita na hea di jamita hon akka parjamita ina ma semangat na Qur'ama mangedehon out sura na marhabungon tokino nau bor hatina dungi Roma paditai hamua ka ama tum semangat tuktabwe demunai dak pula mula behamu tujabuate sianom mahamu dile Tuhani habu pitor borhak mahamu tadi kukamu harong do dibaga rohani amate ahunang majoba aidang sarumatua do piau harong do pina pucak do ke dia pui dui secara hajal mau alai secara haporsiaun idona naing ditogu-togu hita di bagasat terpukon asa di tonga-tonga niaka paru kilo di tonga-tonga niaka tantangan di tonga-tonga ni kenyataanon naing hita toktong pasahato dirita tu Tuhani jalamar haporsiaun olan Tuhanido na boy paluau kita jala ikon saguru di lomo ni rohani Tuhanido ngolutta ala dak kita na punah hita ido edetai nomor 150 dangau na punaau kuleho dirikon tutuhani rajaku si gomgom tanoon firman ini mengingatkan kita di tengah-tengah berbagai kesulitan yang kita hadapi pergumulan ale dipaingot turpukodo hita asido rohani Tuhani di hita dilehod do hita mangulu marhahipason alani tapakkema kesempatan na nilehon ni Tuhani toktong memuji jala pasangapon ibana marhaporsiaw toktong tu Tuhani ay Tuhanido silehon hanguluan amin martangyang kita di batama nami na marhabangsa di Banua Gijang hodo Tuhan natuk paluau kami sian parmaran di tonga-tonga ni portibion di barita hokodo ali Tuhan badanmu nahoti naso jadi rimas honommu be portibion marhiti-hiti aik nasumar tungholong dohot asini rohambe ditikini sinoak ahi gabe mawarhot jolma tuhamatian aleng ro anakmu na nilehonmu tutanoon ima Yesus Kristus na pasahaton aik na badiai marhiti-hiti padidion na badia aik na marsaur hatami gabi haluaun dia kana porsia tuho alani ali Tuhan pargugui mahami marhiti-hiti toddim toddi porbadiai mamulus akan masa di ngulunami asa toktong marsigatung marbenget ni roha martoruk ni roha pasahato diri nami tuho jala dayun nami madingkan ni basam sisa mali Tuhan saluhud dosa dohot pangalasyon nami asa toktong di bagasan hatiuron dot habadion mihami pargugoy hami dia kahagalion nami asa margogo hami toktong jauh-jauh jala pasahato diri nami asa rap hami toktong rap dohot ho di hanguluan nasora sude
Tuhodo pasahaton nami, nangakadongan nami di partikianon, dia kaparsahiton, nasoboy hugari hami sada-sada. Tuhodo pasaton nami nang akadongan nami, ruas ni huriam, na kadongan nami sa bangso na hona COVID, pargugoy aka para medis, merawat nasida, jala boy marhahipason. Jala pargugoy ma nang negara nami, bangso nami o nali Tuhan, pargugoy sa luhur ruas ni huriam, nang parhaladong manang didia pe, asa toktong pasahato diri tuho, hodo Tuhan dohot sipalua, asi maroham mali Tuhan, jalo matangyang namyon, di bagasan asi dohot holong ni roham, di bagasan guarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita jala pasahat pilihan. Sibu
upasada marohata tatangyakon ma peliata tudibata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo harorwani saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Upasahat hamima sianan nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasyak kami pelianon patibulhon harajaonmu. Di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami. Godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hamunan ni haholongan ni Tuhan Yesus Kristus, mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata Jahoba. Di pasu-pasu jale diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutoddim. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna horas.